رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الثالثة عشرة أنها حرز من النار. Artinya yang ke-13, bahwa zikir itu memeliharakan daripada api neraka. Ini adalah fadilat, keutamaan atau manfaat daripada zikir nang ke-13. Artinya yang ke-13, bahwa zikir itu memeliharakan daripada api neraka. Ini daripada salah satu nang kita takutani. Kita ni barataan takutan masuk api neraka. Jadi dindingnya pamalihara kita daripada api neraka itu adalah zikir. Terutama daripada zikir itu yaitu la ilaha illallah. Jadi sebenarnya la ilaha illallah itu pandinding antara kita lawan api neraka. Kan nyaman aja kalo lah, mandinding kita tah supaya kita jangan termasuk ke dalam api neraka. Nang kawa menyelamatakan kita itu la ilaha illallah. Jadi kita sudah membaca ini nah, sudah membaca la ilaha illallah, dan kita yakin pulang dengan makna la ilaha illallah tadi, artinya kada nang kaya munafik tah. Artinya datang dari dalam hati kita bahwa kadada lagi Tuhan lain pada Allah. Tuhan tu saikung aja, Allah Ta'ala. Nang lain pada Allah siapa-siapa kah itu makhluk barataan, hamba barataan. Nah, itu di dalam hati keyakinan kaya itu, di muntung dibaca la ilaha illallah, itulah nang akan menyelamatakan kita daripada api neraka. Nah, dan alhamdulillah, nah, kita ni sudah barataan membaca. Jadi artinya antara kita lawan neraka tu ada sudah pendindingnya. Lalu kanapa maka masih takutan lagi lawan api neraka? Nah, permasalahannya, penentu segala sesuatu itu adalah di akhir. Penentu segala sesuatu tu di akhir. Jadi kalau bahasa kitanya tu kaya itu, nang iyanya tu kena pahabisannya, penentuannya tah. Jadi boleh jadi ada saat ini orang inya belum membaca la ilaha illallah. Berarti orang itu belum ada lagi pendinding daripada api neraka. Tetapi kan kita kada tahu waktu nang akan datang kaya apa. Nya karena bisa berubah-ubah. Artinya orang kafir wahini kaya itu nah. Tetapi seandainya inya sesaat sebelum mati lalu inya membaca la ilaha illallah, salamat am inya. Karena penentuan pahabisannya. Nah, kemudian kebalikannya pulang. Wayah ini bilang nang berapa puluh ribu, 70 ribu membaca la ilaha illallah. Tetapi kena di akhir umur misalnya murtad, nauzubillah. Maka berarti inya kadada lagi, sudah ada pendinding, cuma dinding itu diangkat. Lalu masuklah ke dalam neraka. Itu nang ujar kata-kata para wali-wali Allah tah. Nang kami takutakan sebenarnya bukan neraka, tetapi yang kami takutkan sebenarnya adalah su'ul khatimah. Su'ul khatimah itulah nang menyebabkan ke neraka. Nah, jadi nang dijaga itu adalah jangan sampai su'ul khatimah. Dosa pang kaya apa pulang? Nah, dosa itu sebenarnya salah satu daripada penyebab utama su'ul khatimah. Dosa itu adalah penyebab utama daripada su'ul khatimah. Jadi kenapa maka kita supaya sedapat mungkin kita menjauhi dosa. Seandainya kita manggawi dosa jua, lakas-lakas betobat minta ampun kepada Allah. Nah, jadi di situ di antaranya tah. Amunnya seandainya aja kaya itu, seandainya iman kita nih, la ilaha illallah kita nih tabawa mati, itu kan nang dikahandaki tah. Wa ana isytu wa muttu ala qauli la ilaha illallah. Aku hidup atas perkataan la ilaha illallah. Sampai ka mati, la ilaha illallah itu jua kada hilang-hilang. Bilanya sudah kaya itu nyaman am sudah seterusnya tah. Kada pang amun nang meremehakan dosa tu kada. Tetapi di situ pertama dulu tu lah. Di situ ada syafaat. Di akhirat tu ada syafaat. Nang memberi syafaat ni banyak. Yasyfa'u yaumal qiyamati al-anbiya wal ulama wa syuhada. Ada para syuhada, para pejuang-pejuang, pahlawan-pahlawan kita nah, pembela negara nah, mereka dapat syafaat untuk memberi syafaat kepada warga negaranya. Ada ulama-ulama, guru-guru kita, itu memberi syafaat kepada murid-muridnya, kepada keluarganya, kepada jiran tetangganya. Pahabisannya banar, nang luput barataan tuh. Syuhada kada mambari, ulama kada mambari. Rasulullah nang rahmatan lil alamin itu kada puas sebelum salamat barataan dapat syafaat. Ummati, ummati, jar Rasulullah. Bahkan Nabi menyediakan, ujar Nabi, syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku kusediakan gasan nang manggawi dosa besar daripada umatku. Nang urang lain kadada nang hakunnya lagi memberi syafaat, aku indah nang itu, jar ulama, biar dapat tu inya kasasarikan sidin mulai di dunia sudah melihat. Para pendosa-pendosa besar nah, para syuhada pun kada hakun jua mambari, ujar syuhada, aku berjuang mati-matian kada nang gasan bubuhan ikam nah. Aku mati membela negara, sekalinya imbahnya sudah merdeka ikam mengedarakan narkoba. Korupsi, kada hakun mambari. Ya tu Rasulullah nang rahmatan lil alamin, syafaati li ahlil kabair min ummati. Nang diberi syafaat tu oleh Rasulullah itu jauh lebih banyak ditunggalakan nang diberi syafaat oleh syuhada dan ulama. Jadi artinya labih kumpulakan berapa totalnya nang diberi syafaat oleh ulama, berapa syafaat syuhada, kumpulakan, diberi Nabi banyak lagi. Sampai kaina Nabi tu habis sudah. Ujar Allah, habiskah sudah nang handak mambari syafaat? Habis. Nabi pang, habis jua sudah. Ujar Allah, ikam handak tahukah ampunanku nang paling luasan? Diampuni oleh Allah orang-orang nang kada mendapat syafaat lebih banyak daripada totalakan nang diberi syafaat oleh Nabi dan ulama dan syuhada. Nah, ini jar Tuhan nang rahmatku luas banar, ampunanku luas banar, tah, handak tahu. Di saat itu tah, iblis gin melihat, ujar iblis, mun kaya ini aku cagar dapat jua. Kan kaya itu kisahnya tuh, ini babnya nih takana luasnya rahmat Allah nih lah nang kita bicara. Makanya bilanya orang paham nang kaya itu, nang ditakutati, napa nang ditakutani itu adalah su'ul khatimah. Apakah la ilaha illallah kita ini tatap atau kada? Ujar Nabi lawan mamarina sidin Abu Talib, wahai pamanku, baca la ilaha illallah nah sebelum mati, sisanya kena ulun maurusnya, pian selamat. Waktu Abu Talib mamarina nah, handak mati ya kalo. Kan kaya itu kata-kata Nabi tah. Kan cuma Abu Jahal dar maurah-urah, ya Abu Jahal, ikam handak putus lawan nini datu kita. Kan cuma tadi kaya itu tah. Sekali lagi ini bukan maanggap enteng dosa, hati-hati. Tetap aja jauhi maksiat sebanyak-banyaknya, karena maksiat itulah penyebab su'ul khatimah. Kalau masalah ampunan, kalau masalah syafaat luar biasa ganalnya. Kan cuma tetap syariat dilaksanakan dah. Kan tatap aja rajin baibadat, biar kita nih sama-sama aja sudah salamat masuk surga barataan. Cuma tatap kalau penting banyak baibadat tuh, karena seberapa banyak amal ibadah kita, saitulah kaina bagian kita daripada nikmat nang disediakan Allah di akhirat. Jadi jangan aku nang penting salamat sudah, kada nyaman jua amunnya randah, nyaman nang tinggi jua. Dan kekal di situ pentingnya pulang dah. Di akhirat itu kekal, jadi nang tinggi kekal dengan ketinggiannya, nang manangah kekal dengan manangahnya, nang randah kekal dengan randahnya. Amun kaya itu mencari negeri nang kekal ni jangan alang-alang lagi behimat. Nah, kaya itu dah, behimat mencari nang gasan kekal nah. Nang gasan dunia nang nyata satumat ni aja rajin banar mencari. Padahal biar kita paling sugih jua di kampung kita dah, ya cagar mati jua kita. Nah, namanya kawa handak kada nyaman lagi, ya lah kita padahal di dalam ukuran kampung dah, sakampung aja dah, dan kada kekal. Kan jadi amun kaya itu tadi kesimpulannya aja napa, maksiat tatap aja dihindari. Nyan bahkan penting banar mahindari maksiat dah. Kabanyakan orang-orang nang su'ul khatimah, nang kada kawa mambaca la ilaha illallah di akhir umur, itu adalah al-israru alal kabair, mengekalkan dosa besar. Sebagai contoh misalnya, di zaman Rasulullah sendiri, ada orang nang handak mati kada kawa mambaca la ilaha illallah. Dibaca la ilaha illallah kada kawa. Dilajari, ditalqin ngarannya tah. Sampai dipanggil Rasulullah. Datang Rasulullah malajari, Qul la ilaha illallah, kada kawa. Kada kawa baucap. Bila inya nang lain kawa haja bapandir, sudah handak maca la ilaha illallah, takantup muntung, kada kawa. Lalu ditakuni Nabi keluarganya, nah. Napa dosanya orang ini? Ngarannya sahabat itu Alqamah. Masyhur tuh di dalam hadis tuh Alqamah tuh, nang kada kawa mambaca la ilaha illallah di saat handak mati. Ujar urang, ujar keluarganya, bininya bahual lawan mamanya. Nah, kaya itu. Mamanya nih tahual napakah, masalah napakah lawan bininya. Lalu inya mambela nang bini, manyalahakan nang mama. Nah, jadi nang ini sama karas, mamanya karas, nang bini karas, pahabisnya Alqamah umpat nang bini, umpat manyalahakan mama. Kaya itu aja tah. Lalu mamanya sarik lawan Alqamah jua, lalu kada ridha. Nah, itulah tadi tah, kan durhaka, bahasa kitanya sederhananya tuh durhaka lawan mama, kaya itu nah. Mamanya kada ridha. Panggil, ujar Nabi, mamanya panggil. Dipanggil, dihadapakan lawan Rasulullah. Nah, ini nah, anak ikam nih nah, kada kawa baca la ilaha illallah, kena aku kada kawa beri syafaat di akhirat nah. Asal diampuni aja, kawa inya baca la ilaha illallah, kada dicabut imannya, urusannya kena di akhirat, aku maurusnya, caka bahasa kita kaya itu. Ujar mamanya, biar inya mati kafir. Kok kada ampun eh? Nah, kaya itu tah. Nah, itu kisahnya nang Nabi memikirakan inya ngaran sayang pang Rasulullah nih, kaya itu tadi tah. Amun perhatian kita, iya nang kaya mamanya tadi tah, amunnya sudah sarik tuh kaya itu pang tadi. Kaya mamanya Malin Kundang, kalau nya kalau dikutuk, dikutuk jadi batu. Kan cuma Nabi kita pang nang rahmatan lil alamin tadi, nang azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Mikirakan jalan. Ujar Nabi, amunnya kada diampuni ni kada kawa membaca la ilaha illallah, ka naraka am cagarnya, biar ka naraka, ujar nang mamanya, nyaman tahu sita. Nang bini kadada jasa napa-apa lawan saurang tah. Nang ini mulai mangandung, manyusui, mulai lagi halus, imbahnya tuha mamilih bini. Turannya mamilih kuitan kaytu nah. Bini nyaman aja mencari pulang. Amun anggaran bini tahu lawan kuitan, nih lah lalakian lah, pilih kuitan, habis aja sudah tah pelajarannya Alqamah. Jadi mun handak mencari bini, ikam mesti sabagaimana aku wajib bakti, ikam mesti wajib jua bakti lawan kuitanku makalahan. Amun anggaran ikam kada cucuk lawan mintaku, kada usah. Wassalam. Kaya itu tadi ya, kalau permasalahannya itu. An cuma bibinian kaya itu jua pulang tah, jangan sampai mahuali mintuha kaya itu nah, kaina kasihan laki saurang jua amun bujur sayang lawan laki, dangani laki berbakti kepada orang tuanya. Dan kada perlu menuntut ikam, artinya munnya aku bakti lawan orang tua ikam, ikam bakti jua lawan kuitanku. Kada, lalakian kada ada dituntut untuk bakti kepada mintuha bini, kuitan bini, kada. Nya kewajibannya kepada mamanya aja. Adapun bini itu apabila sudah kawin lawan laki, baktinya bapindah lawan laki tadi. Jadi kaya itulah sudah peraturannya tuh, kita sebagai urang tuha baranak bibinian, bila sudah balaki jangan dipinta napa-apa lagi daripada anak kita. Bahkan ikam nak ai, selesai sudah kewajiban ikam berbakti lawan aku, dengan ikam kawin, tugas ikam sekarang bakti lawan laki ikam. An tamasuk hormati mintuha ikam. Kaya itu aja, jangan manuntut napa-apa. Ini bilanya kada paham, ya nang rumah tangga kacau tuh antara keluarga kaya ini karena kita kada tahu kedudukan masing-masing. Kan kadang-kadang si nang bibini tadi, laki nih handak maungkusi mamanya, mambari duit mamanya banyak. Ikam kada boleh mambari, kada mamaku abahku dibari jua. Ini kada paham artinya ini peraturan agama tah. Kewajiban menafakahi kuitan itu adalah kepada anak laki-laki aja, anak bibinian kada ada tuntutan apa-apa, jadi kada perlu, walaupun boleh aja handak basadakah. Nah, bahkan kita sebagai laki-laki misalnya kuitan kita bari, mintuha kita bari jua, karena bukan berarti kita kada, kan cuma dari segi kewajiban tuntutan kadada, kaya itu kadada, nang kewajiban lawan kuitan saurang aja. Nah, dan nang bibinian tadi kada perlu dipaksaakan jua. Nah, jadi pulang apabila kita sapadangsanakan pulang bibinian lalakian, nang lalakian harus tahu diri, aku sebenarnya nang bertanggung jawab lawan mama lawan abah. Jangan sampai adingku nang bibinian ini nang maharagu kuitan, aku nang wajib, supaya tahu tuh kedudukan masing-masing, supaya bujur kita nih lawan hukum Allah. Nya nang kaya ini banu kada taparhatiakan, iya nang hidup kada nyaman tarus tuh, nya kita banyak luput lawan hukum Allah tanpa sadar. Nah, lalu kada berada di dalam rahmat Allah, nang ada di dalam murka Allah tanpa disadari, iya nang asa panas haja hidup nah. Kadada kadamaiannya, inya kita syariat kada kana. Nah, lalu kembali kepada kisah Alqamah tadi tuh, ujar Nabi, amunnya pian tuh purun aja anak masuk neraka, coba pang kita lihati di dunia aja dulu, kita bakar kaya apa pian handak melihat, lihati tapinya. Nah, ya nang dikumpulakan Nabi kayu bakar, lalu dibakar kayunya. Nah, lalu bawa, ujar Nabi, Alqamah angkat, andak ke atas api situ. Nah, suruh mamanya melihat supaya puas. Nah, imbahnya sudah parak bakuriak nih, jangan, jangan anak ulun nang kaganangan saurang mengandung, melahirkan, menyusui. Kumaapakan aja sudah. Nah, kaya itu. Pada saat itu jua Alqamah mendengar, terdengar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dipariksa, meninggal orangnya sudah. Dan itu satu contoh tadi itu bahwa secara umum dosa itulah menyebabkan su'ul khatimah. Banyak lagi nang lain-lain tuh, banyak kisahnya tuh, cuma itu sabuting nang ada di dalam hadis. Amun nang pengalaman ulama-ulama nang manamui urang-urang nang su'ul khatimah, entah nang dilajari la ilaha illallah kada kawa tuh saling banyakan kisahnya. Nah, cuma kasimpulannya aja tadi, napa penyebab su'ul khatimah itu di dalam bahasa Arabnya al-israru alal kabair, mengekalkan dosa besar. Arti mengekalkan tu berkelanjutan. Amun nang tagawi dosa besar sakali-sakali lalu kita lakasi batobat, jangan ditarusakan. Nah, itu insya Allah tamasuk aja sudah di dalam nang at-taibu minaz zambi kaman la zambalah. Orang nang batobat daripada dosa sama lawan kada badosa, ini dibatarus saja sampai ka mati. Nah, itu tanda tak matinya kada kawa membaca la ilaha illallah. Nah, jadi walaupun kita sudah berulang-ulang, lakasi ampih, sadang sudah. Jangan ditarusakan, mahadang mati. Aku kaina aja imbah tuha hanyar ampih, inya kita kada tahu umur. Nah, di situ masalahnya tadi tuh. Dan bahkan ketika sudah handak betobat, pada saat itulah kada kawa lagi membaca la ilaha illallah tadi tuh. Tutup am sudah model kaya matahari terbit dari sebelah barat bandingannya dah. Di situ nang tobat itu wajib bersegera. An itu sabuting, kemudian tadi pulang nang baamal baibadat jangan pangulir, jangan merasa nang penting aku salamat masuk surga sudah, jangan. Amunnya kawa sugih, baik sugih. Bahkan inilah nang dituntut. Famisli hadza falyatanafasil mutanafisun. Untuk kenikmatan surga itulah seharusnya manusia berlomba-lomba. Dunia ini biar aja bakalah kita. Jaka di kampung tuh paling sakit sudah, urang berataan basapida motor, saurang basapida, biar aja. Saikungannya lagi nang basapida, saban berataan urang balistrik, bakulkas macam-macam, andiku tetap lampu minyak gas aja, lagi sabuah rumah andiku aja, biar aja. Kada peduli. Karena kada lawas jua kita nang pakai rumah batingkat, tingkat tiga tadi tah. 3000 meter persegi luasnya. Ampun siapa ngarannya? Ah, kada ingatnya. Tabuat Nasar, Nasar KDI lawan Musdalifah. Tingkat tiga, sadangnya kalau lah 3000 meter persegi luasnya rumah tuh, uma kaya apa? Kada tahu. Andi saurang napa ngarannya nih nang anu palapah rumbia. Kada apa-apa jua kaya itu, inya kada lawas jua, cagar mati jua, Nasar mati jua, kena Musdalifah mati jua. Kita mati jua ya lah. Amunnya di akhirat tadi kekal, amunnya di kita nang, nah ya tadi dapat istana nang megah, kekal kaya itu tadi nang randah. Maka perbedaan satu derajat tuh dengan satu derajat itu ma baina samai wal ard. Antara bumi lawan langit satu derajat saja, apalagi nang beberapa derajat. Nah, lalu pulang sabuting lagi pulang tambahan. Nah, kita ni alhamdulillah sudah wayahini ni mambaca la ilaha illallah. An cuma kita handak ini berkekalan sampai ke mati. Kan tadi itu karena penentuannya sama aja bandingannya kaya urang tinju atau sama aja nang iyanya kan di ronde terakhir manangnya ya lah, KO musuh itu manang amarnya, bila biar manang angka terus sampai ronde 11, bahkan pertengahan ronde 12 masih manang, di akhirnya sebelum dicatuk lonceng kana rahang, rabah belaluan, dihitung sampai 10 kada kawa bapuat lagi. Nah, kalah langsung KO, hilang angka-angka nang tadi, kada ada artinya lagi tah. Nah, sama aja jua tuh orang balapan kaya itu jua kalah tarus, di membuntuti urang aja pas sebelum akhir finish, sut janya kawa menyalip, manang 0 koma sekian detik aja manangnya. Tatap juara ngarannya. Nah, kaya itulah tadi tuh nang kita kahandaki ini bertahan la ilaha illallah sampai ke akhir. Nah, lalu secara amaliyahnya kaya apa garang nih amalan, usaha ikhtiar kita tah? Kaya apa supaya la ilaha illallah itu tetap bertahan sampai ke akhir, kan ini nang kita handaki nih. Nah, usahanya itu adalah dengan mengamalkan hadis nang ujar Nabi, "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Itu hadisnya, "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Artinya mati seseorang itu atas kebiasaan inya hidup. Artinya, orang nang di waktu hidup rajin membaca la ilaha illallah, insya Allah mudah kaina di waktu akhir membaca la ilaha illallah. Kan ada papantangnya tadi, tahu jua pulang. Jadi ini jaka nang kisah ubat pulang ulun bapander nih, ubatnya napa supaya lancar muntung, biasaakan lagi hidup ini membaca la ilaha illallah. Ada papantangnya tadi, jangan katuju mangakalakan dosa besar. Ada orang sakit parut, kemudian datang kepada tabib, tabibnya Yahudi kebetulan dah. Imbah dipariksa oleh tabib, ujar tabib, ubatnya ikam ni kada minum minuman keras makalahan. Ampih sakit parut. Kan sacangkir aja, sacangkir halus, seloke ngarannya. Minumnya waras. Satahun kemudian sakit pulang. Dan nya ingat, ingat ubat tadi, diminumnya pulang secangkir, waras pulang. Kaya itulah setiap tahun. Sampai di akhir umur sakalinya kada kawa mambaca la ilaha illallah sampai mati. Gurunya tu nang manyaksiakan tu, gurunya nang malajari, kada kawa mambaca la ilaha illallah. Kan nang batamimpi gurunya tu malihat dasar disiksa di dalam mimpi gurunya, batakun napa? Ya bakisah itu tadi, kisahnya itu tadi tu, ulun ini artinya maamalakan minum minuman keras satahun secangkir gasan pangobatan. Dan karena secara hukum kada boleh, kita kada boleh beobat dengan khamar, dengan minuman keras kada boleh, walau untuk pengobatan sekalipun. Dan cuma itu dihukum tuh, itu artinya tetap israr jua mengekalkan. Walau satahun sakali, tapi sampai ka mati tadi tuh. Kan apalagi nang saban minggu, apalagi nang saban malam. Kan ya itu supaya paham arti israr napa, arti kabair, arti mengakalkan dosa napa, arti dosa besar napa. Kaya itu tuh supaya kita pahami. Jadi napa apakah satahun sakali misalnya tuh bezina sama aja tuh mengakalkan jua, apalagi nang saban bulan, apalagi nang saban minggu. Kan narkoba kaya itu jua tuh sama aja tuh. Kan cuma amalannya tadi tuh nang ubatnya pulang nih, nang supaya memudahkan lancaran itu dasar rajin-rajin makalahan kita membiasakan membaca ini la ilaha illallah sehingga modelnya nyaman kita mau ucapakannya tuh kada berat lagi karena patuh sudah. Kan itulah nang lancar lidah kita sampai ke akhir umur. Itu salah satu kena nang ditanya tadi di dalam kubur tuh diperiksa itu tah. Makanya di antara jawaban kita terhadap Mungkar Nakir itu salah satunya adalah aku hidup dan mati dengan perkataan la ilaha illallah. Nah, selamat tuh bilanya sampai ke situ sudah tah. Itu wa ana istu wa mutu ala qauli la ilaha illallah. Itu salah satu jawaban daripada jawaban orang-orang nang ditanya tah, selain Allah Tuhanku, Muhammad nabiku, Ka'bah kiblatku, Islam agamaku, orang Islam saudaraku, sambahyang lima kali sehari itulah kewajiban yang telah aku laksanakan. Dan lalu aku hidup dan mati atas perkataan la ilaha illallah. Bila sudah, dan Ibrahim Al-Khalil itu bapakku di dalam agama, kan itu tambahannya tah. Imbah sudah itu tuh napa? Ujar malaikat, nam kanaumil arus. Itu kata-kata bila sudah sampai ke situ tah, silakan tidur sebagaimana tidurnya pangantin. Pian tahulah tidurnya pangantin. Pangantin tuh jangan taguring. Cuma itu perumpamaan banar, rami banar artinya itu kada biasa lagi rami pada itu, biasa sudah tah malam pertama tah nang ditunggu-tunggu saling lawasan sudah lah batamuan tanpa ada hijab lagi. Oh, sahalai benang pun kada ada hijabnya lagi, oh, raminya. Itu nang di dalam kubur tah, itu arti raudhatun min riyadil jannah tah. Kan jadi sebenarnya napa lagi bilanya sudah la ilaha illallah sampai ka mati nyaman. Nang lain-lain itu sudah habis saja, dosa-dosa tadi sudah dihapusakan aja lagi. Nah, itu secara umum tah. Nah, jadi dijaga. Dibanyaki tadi membaca la ilaha illallah atau rajin-rajin membaca la ilaha saban hari, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nang baitung kan nang kata kah. Dan cuma bagus tadi nang baitung nang tarikat sesaman tuh cukup aja sudah tuh lah kita tuh lah tarikat sesaman lah 166 la ilaha illallah. Nah, itu Allah, Allah, Allah. 66 itu hu, hu. Itu nang model kaya kita wajibakan modelnya lawan diri kita, tah sisanya tah wayah apa kaganangan baca biar kada bahitung lagi, itu cukup aja sudah tah. Caranya tarikat apa, zikirnya zikir hasanat aja, kada zikir tarikat kada. Nah, cuma niatan kita nah maambil berkat daripada tarikat nang dibawa oleh Datu Kalampayan ka sini. Kan penyebar agama Islam model nang utama lah di Kalimantan Selatan tuh Datu Kalampayan ya lah, Syekh Muhammad Arsyad, bagaimana di Jawa itu Wali Songo kaya itu tah. Kan walaupun zaman sidin tadudi pada Wali Songo untuk Kalimantan. Kan cuma bagus tuh ampun wilayah ngarannya tuh urang-urang nang pertama diandak Allah Ta'ala nih, kutubnya untuk di Kalimantan dah. Lalu kita memakai tarikat sidin itu lebih bagus. Jaka anu lawan ampun rumah kaya itu. Gawian ampun rumah jua nang kita hidup-hidupakan pulang tuh, itu adabnya lebih tinggi dan berkatnya insya Allah karasaan. Walaupun boleh aja kita membawa tarikat-tarikat lain tuh silahkan aja, kada apa-apa, sama aja tujuannya. Cuma adabnya lebih tinggi orang nang memakai ampun sahibul wilayah. Makanya kena dilihat itu berkatnya balain. Nah, cuma sama aja bagus, salamat aja barataan, bagus aja barataan. Jaka kaya bajalan tuh sampai aja ka tujuan barataan. Nah, cuma ada plusnya, ada kelihatan nilai plusnya. Urang nang lebih beadab. Walaupun nang ampun rumah pahabisannya Allah Ta'ala aja barataan dah. Nah, cumanya ada ngarannya wilayah-wilayah. Jaka kaya di Kalimantan Selatan dah, kebetulan anu bebas saja negara Indonesia kan. Cuma kebetulan nih gubernurnya nih pina partainya pina partai ini. Andinya tuh partainya gubernur kita nih partainya ini lain tuh, urang nang di partai itu tuh lawan di partai lain tuh lawan gubernur itu bandingan banar aja. Cuma ini kada ada urusan politik, kada ada. Kada na ulun mambawai pian umpat partai gubernur tuh kada pang itu, cuma ada tadi adab lawan ini lebih penting. Kalau nang urusan tadi itu urusan politik ulun kada umpatan dah. Cuma perbandingan banar aja dah. Insya Allah tuh berkatnya banyak apabila kita mengamalkan tarikat Samaniyah. Nah, walaupun ulun kada melarang, bahkan ujar guru aja boleh ja sidin dicampur tarikat Samaniyah itu dengan nang lain, kada ada masalah. Nah, makanya kita waktu di Sakumpul kan selain dilajari tarikat Samaniyah, kita dilajari jua ada tarikat Ahmadiyah Idrisiyah, ngarannya ada Al-Aidarusiyah. Itu kada apa-apa maambil berkat nang lain-lain tuh, cuma tahu nang utama, nang ampun sahibul wilayah ngarannya di Kalimantan Selatan tuh Datu Kalampayan itu Samaniyah. Ada di dalam sebuah hadis. Tetapi kadang-kadang hadisnya itu cuma disampaiakan di dalam majelis ilmu aja. Artinya kada handak disebarakan kepada umum dah. Kenapa maka kaya itu nah? Karena mengkhawatirkan tadi bagi urang-urang nang kada paham penjelasan nang kaya ulun jelasakan tadi, kaina inya mampahawai lawan syariat seakan-akan sudah surga jaminan. Lalu inya bebas maksiatnya, biar kaya apa aja nya dosaku banyaknya, tatap ampunan Tuhan lebih banyak, tatap lebih ganal syafaat. Lalu inya model kaya la ilaha illallah tadi haja nang dipegangnya, kata maksiat sakahandak, baibadat kada kapingin lagi, kan di situ kaina kasiannya tuh, bahkan boleh jadi dengan keyakinannya nang kaya itulah penyebab su'ul khatimahnya. Jadi artinya amun kada lengkap penjelasannya kada usah dipandir hadis itu. Nang di antaranya hadis-hadisnya ta, ya nang ini tadi nah, bahwa la ilaha illallah itu pandinding dari neraka. Sebenarnya isinya kaya itu sudah ta. An cuma jangan sampai hadis ini menyebabkan kita lepas daripada syariat. Kaya itu. Di antaranya misalnya di dalam sebuah hadis ujar Nabi, la ilaha illallah, qala Allah Ta'ala. Hadis qudsi berarti nah. Ujar Allah, la ilaha illallah hisni. La ilaha illallah itu adalah bentengku. Nah, jadi ini perumahan benteng tuh orang berperang biasanya ada pertahanannya ngarannya benteng. La ilaha illallah itu adalah bentengku. Jadi orang nang kada membaca la ilaha illallah tuh di luar benteng, berarti musuh. Ya orang kafir. Lalu sambungannya, man qalaha dakhala hisni. Barang siapa mengucapkan la ilaha illallah, berarti dia sudah masuk ke dalam bentengku. Nah, bilanya masuk ke dalam benteng berarti bukan kakawanan saurang. Kakawanan itu kada betah ditimbak, malah dijaga daripada timbakan-timbakan musuh. Ya kalah, kita baisian benteng tu gasan manyalamatakan urang-urang nang ada di dalam benteng kita. Jadi model kaya raja baisian benteng, urang-urang nang disayanginya masukakannya, dijaga bentengnya, dipartahanakan kaya itu. Jadi man qala dakhala hisni. Barang siapa mengucapkan la ilaha illallah, maka dia sudah masuk ke dalam bentengku. Lalu sambungannya lagi, wa man dakhala hisni, barang siapa sudah masuk ke dalam bentengku, amina min azabi, maka amanlah daripada siksaanku. Yang kaya itu tadi tah maksudnya tah. La ilaha illallah itu menyelamatkan kita daripada siksaan Allah di dunia dan di akhirat. Jadi seandainya kita ada kesakitan-kesakitan di dunia itu karena rahmat Allah aja lagi isinya tuh, walaupun bentuknya sakit seperti gasan membanyaki pahala kita, meninggiakan derajat kita, menghapusakan dosa-dosa kita. Kaya itu aja lagi tah. Dan ketika Nabi menjelaskan pengertian hadis ini nah kepada sebahagian sahabat tuh, cuma ya tadi kada mau nang diumum Nabi tuh. Dan supaya lengkap penjelasannya tadi tuh, supaya tatap aja lah maksiat jangan digawi kaya itu tah. Tatap aja beribadat rajin-rajin, makin rajin makin baik kaya itu makalan penjelasannya tah. Amun nang sakadar disampaikan nang kaya itu tadi, ya kena urang mampahawai tah. Dan sampai ada seorang sahabat nang bapandir kaya itu tah. Wahai Nabi jar, wa in zana wa in sariq. Artinya biar urangnya tuh bazina lawan mencuntan, tataplah dapat nah itu, tatap jar Nabi. Artinya diampuni Allah Ta'ala aja, kena Allah maurus dosa-dosanya itu asal bujur la ilaha illallah tabawa mati. Lalu ujar Abi Dzar, nih Abi Dzar tadi antara sahabatnya tuh, ulun padahakankah kabar gembira ini kepada manusia? Jangan jar Nabi, idzan yattakilu. Afa ukhbirun nas? La, idzan yattakilu. Jangan dipadahakan secara umum amun kada di dalam keadaan tertentu. Kaina mereka bertawakal, berpegang dengan la ilaha illallah, imbah itunya kaina kada hakun lagi beribadat, kaina sakandak mencuntan, rami bazina. An babahaya kaina amun dipadahakan, amun kada di majelis ilmu nang dibukaakan panjang lebar, dikisahakan nang kaina nah. An jadi walau sudah tahu hari ini nah, jangan bakisah-kisah amun kada paham kisahnya tah. Mbah pakai gasan saurang. Jaga la ilaha illallah. Yakin dengan la ilaha illallah itu kita selamat. Ada orang nang dosanya kaya gunung, kadanya kaya gunung lagi pang. Maddul basar. Sejauh-jauh mata memandang kada kelihatan di mana tumpukan ini, kada kelihatan ujungnya, ketinggian. Tinggi pada Burjul Khalifah. Tahu pian Burjul Khalifah? Itu gedung tertinggi di dunia, andaknya di Dubai. Tumpukan buku kejahatannya tuh, kebaikannya kadada. Lalu handak dibuat malaikat ka neraka, ujar Tuhan, ada kusimpaniakan sabuting, hadang dulu, aku ada menyimpaniakan sabuting amal kebaikannya. Diambil sapotong kartas halus tulisannya la ilaha illallah. Andak jar Tuhan di kebaikannya, diandak di timbangan kebaikannya, kalah nang berat nang dosa tadi tah, tabarat nang la ilaha illallah. Ujar Allah, tidak ada satupun nang kawa malabihi namaku. Tidak ada nang bisa memberati namaku. Kalau sudah ada la ilaha illallah, kada ada nang sanggupnya lagi. An kena, tapi nang kaya ini nang kada perlu dikisahakan ka mana-mana, kena urang bapagang lawan ini amun kada tahu penjelasannya. Jadi itu nang kami ini kada takutan dosa, kami sebenarnya kada takutan neraka, nang kami takutakan itu su'ul khatimah. Itu kata-kata barataan wali-wali Allah nang sudah paham luasnya rahmat Allah, paham ganalnya syafaat Rasulullah. Ketika ayat turun, ujar Nabi, ujar Allah Ta'ala, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Allah bujuran itu lamnya taukid. Bahkan saufa itu taukid, artinya bujuran nah. Aku akan memberi engkau sampai ikam puas. Wahai Rasulullah, napa aja kahandak ikam kubari sampai ikam senang hati. Kan kaya itu janji Allah tuh, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Tuhan engkau akan memberi apa aja lawan ikam sampai ikam puas, sampai ikam senang hati. Ujar Nabi, ya Allah, nang menyenangakan ulun tuh satu aja, ulun kada banyak-banyak permintaan, ulun ini kada kapingin apa-apa lagi, sabuting aja nang menyenangakan ulun. Wala arda wa ahadun min ummati dakhalan nar. Nang ulun kada senang tuh sabuting aja, ada saikung daripada umat ulun masuk neraka. Itu aja. Artinya amunnya kadada nang masuk nerakanya, barataan umat masuk surga, senang am sudah hati ulun, ulun kada minta napa-apa, ulun kada kapingin napa-apa, ulun handak pian aja sudah. Ulun bila lawan pian, ya am sudah. Pian tawarin apa, ulun indah, ulun handak pian aja. Nah, cuma di lain daripada itu, karena diberi Allah rahmatan tadi, nang maaur-aur pikiran ulun tah. Bilanya ada kaina umat ulun nang bermasalah, amunnya sudah pian salamatakan. Nah, di sini kita ini tatap jadi umat Rasulullah kah kadakah sampai ke akhir umur? Di sini aja permasalahannya tuh. Saat ini kita memang umat Rasulullah. Amun sudah umat Rasulullah tu kada perlu dipikirakan apa-apa lagi. Untung banar sudah baisian Rasulullah ini nah, kakasih Allah. An cuma sampai ka mati ya, kadakah kita nah? Itu aja lagi caranya tadi. Ya semakin kita rajin baibadat, tadi tah, itu makin menguatakan iman kita, makin meninggiakan derajat kita, makin membanyaki pahala kita. Semakin dijauhi maksiat, makin jauhlah kemungkinan su'ul khatimah tadi. Nang terutama lagi kena pulang diperhatiakan di antara dosa-dosa atau nang menyebabkan kita putus lawan Rasulullah. Dosa-dosa nang menyebabkan kita putus lawan Rasulullah itu di antaranya adalah memutuskan silaturahim sesama kita orang Islam. Dan itu nang kayaknya kita dikeluarakan daripada kumpulannya Rasulullah ini. Jadi supaya kita baik-baik lawan siapapun. Jangan sampai zalim. Zalim terhadap orang Islam itu penyebab kita dikeluarkan daripada umat Rasulullah. An jadi nang kaya ini nang kita kada handak badosa tadi tu, nang kada handak marampok, kada handak membunuh orang, kada handak menyakiti orang tah, karena takutan ini penyebab su'ul khatimah nang besar. Ada Nabi pernah berjalan di pasar. Lalu sidin babelok ke sebuah toko, padahal kada ada handak manukar napa-apa. Sakali babelok napa, mamasukakan tangan sidin ka dalam karung nang baisi kurma, dimasukakan ka dalam, dicaluk nang di bawah, nang dikacak sidin, nang diambil sidin kurmanya. Lalu imbah dikaluarakan tangan, napa ini jar Nabi? Napa ini jar Nabi? Bah, maksudnya tu kurmanya nang di atas baik-baik, karing, barasih, sakali nang di dalam lunyak. Nabi kada kawa ditutup-tutupi, urang lain boleh jadilah kada malihat tu, amun Nabi, napa nang sidin kada tahu, kalihatan sidin barataan. Jadi ini tahu nih di toko nang ini nih, nang kada baik dikabawahakan, nang ditukupi lawan nang baik. Jadi kena munnya ditakar, tabuat barataan. Asabahul balal ya Rasulullah, jar nang ampun toko. Tampias wahai Rasul samalam, jari hujan labat banar katampiasan, jadi ulun tukupi lawan nang anu supaya anu kena kada payu. Napa jawaban Nabi? Man ghasyana falaisa minna. Man ghasyana falaisa minna. Orang nang manipu kami bukan daripada kami. Tegas saja Nabi, ikam tu bila marugiakan orang Islam kaina kaluar daripada kumpulan orang Islam. Ikam kada berhak lagi dapat syafaatku karena nang aku dapat izin syafaat cuma untuk umatku. Kan kaya itu tegas Nabi kaya itu tah. Jadi paksa ini batobat tu tapaksa dijual. Nah ini nah nang baal. Tamurah haraganya, biar ai rugi asal salamat. Nah, cuma kan wahini nih urang nang penting untung kaya itu, kaya apa kah ditutup-tutupi aib dagangan itu, itu sabahagian aja tah. Napa apa kah bila marugiakan orang Islam, itu babahaya banar, hati-hati kena kaluar daripada umat Rasulullah. Salah satunya cirinya kena kada kawa mambaca la ilaha illallah tadi, matinya dicabut iman, ya su'ul khatimah. Nah, jadi nang kaya ini parlu kita katahui itu bujur aja sudah model jaminan la ilaha illallah ini sudah ada kita nah. Cuma permasalahannya tah dipertahankan sampai ka mati kada. Nah, jadi tatap kalau syariat kada boleh dihilangakan kalau. Jadi bahasa guru tu lah kalau sudah bapandir nang kaya ini nah, kata-kata sidin tu nang ulun ingat banar, ingatakanlah jar sidin, nang ngaran uyah tatap masin, nang ngaran gula tatap manis. Kan bahasa kiasan aja. Artinya tatap aja nang haram dijauhi, nang diparintah digawi itu, jangan bapagang lawan la ilaha illallah nang sudah ada tadi. Asa masuk surga sudah. Itu kada babeda lawan urang Nasrani. Nasrani itu nang penting apabila mengakui bahwa Yesus Kristus itu disalib, itu menyediakan dirinya disalib untuk penebus dosa manusia, berarti selamat am sudah asal mengakui ulun percaya. Kaya itu kata-katanya modelnya bahasa kita tah. Yesus itu disalib itu untuk menebus dosa seluruh manusia nang percaya, dan ulun percaya. Nah, berarti bebas am itu. Ada lainnya sambahyang lima kali sehari kadada, napa haja handak digawi bebas. Paling-paling urusannya lawan negara aja lagi, hukum negara, kalau di dalam akhirat kadada urusan, surga sudah. Ujarnya kayakinan. Nah, urang Islam kaya itu jua tuh, bilanya berkeyakinan kaya itu tadi tuh, berarti aku nih surga sudah. Dan itu ada sekelompok nang sesat daripada orang Islam nang disebut Murji'ah atau kaya itu. Karena inya kada tuntung, jangan kada tuntas memahami hadis-hadis nang kaya ini nah. Iya, nang kada bersyariat lagi, ada satu kelompok. Nang penting bila urang sudah baca la ilaha illallah atau masuk Islam dua kalimat syahadat, itu masalah dosa tasarah aja lagi. An masalah beibadat tasarah aja, handak digawi digawi, handak kada kada, nang nyata surga. Paling-paling kena itu menentuakan derajat aja lagi di surga, bilanya rajin tinggi derajat, bilanya kada kada. Cuma sebenarnya kada ada istilah kewajiban, kada ada istilah larangan, bebas. Surga milik kita. Nah, itu sasat jadinya. Karena inya kada tahu boleh jadi la ilaha illallahnya itu dicabut. Hanya kada tahu, kada sampai ke situ pembicaraannya tah. Jadi makanya Murji'ah itu adalah satu golongan nang sesat nang termasuk di dalam 72 golongan. Dan maarah aja sudah bubuhan nang eling-eling tuh, bubuhan nang kaya itu aja tuh, ya aja tah. Mudah asa surga aja sudah, bahkan dikira tinggi surga, kada bersyariat lagi tah. Kan karena sudah paham arti la ilaha illallah, dimusyahadahakan la ilaha illallah, padahal kada tahu inya tuh bahwa nang maninggalakan sambahyang itu panyabab mati kafir. Al farqu bainana wa bainal kafirin as-shalah. Faman tarakaha amdan faqad kafar. Maninggalakan sambahyang lima waktu itu panyabab mati kafir. Kan gitu. Jadi tetap kalau sambahyang jangan ditinggalakan gitu. Kan kesimpulannya tadi ya, ulun katuju bahasa guru aja, sederhana aja. Uyah tetap masin, gula tetap manis. Syariat tetap berlaku. Hakikat tahu aja sudah, rahmat Allah luas, Rasulullah rahmatan lil alamin, itu kakasih kita. Kan nyaman banar rami baibadat tuh, kada marga takutan lawan neraka lagi, kada. Karena baibadat tuh handak mudahan husnul khatimah, mudahan husnul khatimah. Itu aja nang dicari lagi. Makanya banu kata-kata guru, walau takana bab khauf nang dibacakan tuh, napa puting-putingnya, jadi dan insyaallah salamat aja barataan. Jadi kayak itu tuh puting-putingnya, dan itu kada nang sekadar pandir biasa tuh. Mun urang tahu kisah kayak itu pang tadi tuh. La arda wa ahadun min ummati dakhalan nar, ujar Nabi tuh. Nang aku kada ridho itu, nang kada senang hati itu, nah ada saikung aja lagi masuk neraka tuh, itu nang maaur-aur. Nah, cuma nya nang ngaran katantuan Allah tuh lah, kena ada aja tuh nang masuk neraka tuh sampat tuh, napa apakah gara-garanya. Di antaranya mungkin aja pang lah, ulun tuh kanapa jua maka sampai ada kena umat Nabi tuh nang masuk neraka. Boleh jadi inya tasalip-salip di umat nang lain, nah itu nang ngalihnya mencari. Nya ada kena, ada kisah tuh kan, jadi bahwa ada lah ja umat Nabi nang masuk neraka itu, amun memperhatian riwayatnya kita kisah Isra Mi'raj tuh aja banyak lo tuh, napa itu jar Nabi nang sedang disiksa itu, napa itu ada penjelasan Jibril ya lah, tuh umat ikam nang gawiannya kayak ini kayak ini, makan riba aja macam-macam dah. Nah, kayak itu pulang, jadi jangan dipadahan umat Nabi Muhammad kada ada nang masuk neraka, ada, cuma kada kekal pang, itu tuh tetap ada. An cuma napa penyebabnya kada tahu, ini napa maka saminya Tuhan tadi, ilmu Allah luas pang kita nih, ilmu kita terbatas tadi, cuma dari segi kisah ada. Cuma ulun betetangguhan aja, kira-kira ulun boleh jadi takasak di manakah. Nya ada kayak itu di dalam sebuah hadis jua pulang tah, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Barang siapa menyerupai kelakuan satu kaum, maka kaina dia dikumpulakan lawan kaum itu. Ini pina katuju banar kaya urang Amerika. Jadi sakalinya dilihati Nabi nih bubuhan umat Islam nih kadada, habis sudah masukan ka surga, sakalinya ada lagi umat sidin di Amerika, sakalinya saikung takajal. Nah, bapakaian kaya pakaian Amerika, rambut kaya rambut Amerika jua, tato sama kaya Amerika jua, pina cinta banar lawan itu. Kan cuma alhamdulillah pang iman sakalinya salamat aja tuh, cuma saut ka neraka jua. Cari Nabi, dapat aja diangkat. Kena tuh kaya itu tak. Nabi aja hanyar handak duduk, tuntung mambari tuh kena tuh masuk ke surga handak duduk, ya tuh mandangar di situ Nabi tadi tuh nya pandangaran sidin kada tadinding, penglihatan kaya itu jua tak. An mandangar di dalam surga ada lagi bakuriak, di neraka bakuriak, ya kada jadi sidin handak istirahat. Kaya itu Nabi sibuknya, mun umatnya kada tahu kisah nang kaya kita nih sudah berapa ikung kah sudah mahantup. Mahantup napa kah kada tahu jua. Nabi maka aur banar lagi sidin saurang masuk, ya Nabi masukan, masuk balaluan kada tahu lagi, manyasahi bidadari aja lagi. Taburit-burit bidadari disasahinya. Ada Nabi maka mencari di mana lagi ada umat. Ya tadi asa habis sudah handak istirahat Nabi, itu mendangar bakuriak. Tulak pulang Nabi ka bawah Arasy, sujud Nabi, "Ya Allah, ada lagi ulun mendangar suara umat ulun. Izinakan ulun memberi syafaat." Kaya itu tah, nya tapaksa pang. "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa biiznih." Kada boleh langsung, amun kada minta izin dulu lawan Allah. Cuma amunnya Nabi minta izin dapat tarus kaya itu. Ujar Allah, "Ikam kubari izin, cuma syaratnya sabuting. Syaratnya datangi mamanya dahulu, itu dosa urang itu durhaka lawan kuitan." Nah, ini tadi tah. Nah, bila inya umanya maampuni, kaluarakan ha. Nah, dicarii Nabi pulang tuh, mencari di surga nang demikian luasnya tuh sampai tadapat mamanya tuh. Nah, ujar Nabi, "Anak pian si anu, bujurlah?" "Bujur." "Inya di neraka." "Pas saja," jar umanya, "pas saja." Ih, sampai ka mati bae. Durhaka lawan aku, memang dasar aku doakan bae ka neraka jua, jar umanya. Biar ha, wahai Rasulullah. Jangan, jar Nabi, ulun marasa banar. Kada, jar, ulun kada maampuni. Nah, di situ. Ulun, jar Nabi, kada kawa mambari syafaat amun kada ampunan pian dahulu. Ulun kada maampuni, habis ya. Biarakannya. An, lalu Nabi babulik. Babaya Nabi handak duduk mendangar pulang, kada purun pulang di situ. Nabi itu kada pamurunan tuh kasayangannya tuh. Di situ nang Nabi itu lebih sayang kepada kita lah sabujurnya tuh. Nabi itu lebih sayang kepada kita daripada mama kita sendiri. Mama kita tuh ada batasannya sayangnya. Amun sudah kita durhaka tadi bisa aja sarik, buktinya mamanya Malin Kundang tadi tah. Mangutuk lawan batu, jadi batu. Nah, kaya itu, kaya itulah kita lawan anak kita jua, saapa aja sayangnya kita lawan anak kita, yakin nih, Rasulullah lebih sayang terhadap anak kita itu daripada kita sendiri. Nah, ini supaya cinta lah lawan Nabi nih ditingkatakan gitu, nah, nang luar biasa nih. Makanya kada sempurna iman kita kecuali Nabi itu pulang kita cintai lebih daripada kita mencintai mama kita, abah kita, bini kita, anak kita, dan diri kita sendiri. Karena sidin memang lebih mencintai kita daripada nang lain-lain. Kan itu kisahnya nang babulang bulik Nabi tuh, mulai di surga sidin, ke bawah aras, ke surga nang mama tadi, itu tiga kali bulik tetap kada berhasil. Anda Nabi kada pernah mau puas, nang keempat tetap didatangi Nabi pulang. Nah, cuma ketika nang keempat inilah ujar Nabi kaya itu aja nah. Ulun nih supaya tuntung nih permasalahannya, mun bulang bulik, bulang bulik ini kada mau tuntung. Kita nah ka pinggir neraka. Pian liati keadaan anak pian. Apakah pian merasa puas sudah atau belum? Amunnya puas, nah sadang diampuni. Bilanya asa belum, ayo saapa lagi waktunya pian handak memuasakan dah kasarikan pian dah. Nah, lalu dibawa mamanya tadi ke pinggir neraka, dibukaakannya, tunduk barataan lawan Rasulullah nih, bukaakan pintu neraka, liatakan. Nah, imbahnya melihat itulah mamanya tadi, ini sudah labih wahai Rasulullah daripada kejahatan, siksaannya tuh berat banar sekalinya. Ulun ampuni sudah, ulun ampuni, kaluarakan lakasi. An timbul jua tatap maras mamanya tuh. An itu kisah nang terakhir tuh daripada umat Rasulullah nang diberi Rasulullah syafaat tuh. Imbah itu hanyar tenang Nabi kita. An cuma nih maksudnya nih barataan nang la ilaha illallah tabawa mati. Adapun nang kekal-kekal selanjutnya pang itu karena tadi inya salajur kada kawa membaca la ilaha illallah. An banyak kalau kisahnya nah. Terus sabuting nomor 13 ya tuh, annaha hirzun minan nar. La ilaha illallah itu dinding daripada api neraka. Tinggal kitanya aja lagi nih, banyaki membaca la ilaha illallah. Bagus saja pang membaca nang 70.000 tuh bagus. An cuma ulun menyaranakan amunnya membaca 70.000 tadi sudah, jangan merasa puas dengan nang 70.000 tuh. Nang penting nang rutin nah terus menerus kita. Bahkan seandainya pian kada ada membaca nang 70.000, tetapi nang badidikitan ini nah insya Allah sampai 70.000 itu hukumnya sama aja jua lawan nang 70.000. Bahkan ada nilai plusnya. Kan karena pengaruhnya ke dalam hati, akarnya ke dalam hati itu lebih dalam apabila nang diamalakan itu secara perlahan-lahan, dawam, istiqamah itu. Itu lebih berkesan, lebih barikit di dalam hati. Itu nang ujar Nabi, khairul a'mal adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amalan itu adalah nang kekal walaupun sedikit. Jadi modelnya tadi 70.000 titik, satitik, satitik, jarang-jarang titiknya, cuma sampai 70.000 kali, itu akan melobangi batu. Daripada nang 70.000 titik tadi dikumpulakan, lalu jumlahnya sadrum, lalu dituang langsung ke dalam batu tadi, itu kada berkesan di batu tadi tuh. Nah, cuma bukan berarti kada bagus tadi membaca nang 70.000 tuh bagus saja, bagus banar, bahkan itu memang ada riwayatnya, ada hadisnya. An cuma nang ulun tambahakan anjurannya pulang nih, untuk nang saban hari nih banyaki membaca la ilaha illallah. Nang rutin tadi, terutama tadi tuh nang diingatakan pulang nang ngaran tarekat Syekh Saman tadi tuh lah. An itu ijazahnya umum aja sudah karena sebagai zikir hasanat itu kada mahajatakan baiat secara khusus. Nah, namun nang kita zikir derajat ngarannya itu perlu bebaiat. Ada tuh acara formalitasnya tuh, bebaiat ngarannya tadi tuh, aturan macam-macam, bejanji macam-macam di hadapan murabi mursyid nah. Adapun ketika itu sudah dirubah oleh guru menjadi zikir hasanat, itu kada mahajatakan baiat lagi. Cukup aja sudah asal tahu, amalakan. Dan boleh disampaiakan ke lain pulang. Artinya pian nih ada hari ini kula nang kada hadir, kuitan kah tuha di rumah. Nah, bagus amalakan ini main nah ngarannya zikir, apa ngarannya tarekat Samaniyah. Sebarakan aja itu. Insya Allah Datu Kalampayan gembira. Nya bilanya sudah nang dikubur-kubur nih gembira, insya Allah tuh nazrah ngarannya pandangan sidin lawan kita tuh merasaakan tuh nyamannya hidup tuh. An kaya itu termasuk lawan guru kita. Kaya itu jua lawan Datu Kalampayan, kaya itu jua kena ke atasnya tuh lawan Syekh Saman. Nang Syekh Saman itu adalah khalifah daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ya kalau lah sidin mendapatkan juga itu tuh. Syekh Abdul Qadir Jailani itu adalah masdar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ke atasnya kaya itu aja tuh. Dalamnya barataan kena Rasulullah. An cuma ada pintu-pintunya tuh, dan kita nih pintunya bujur kaya itu nah. Wa'tul buyut min abwabiha. Kada nang bahapal tuh, kada, ada sanadnya, artinya ada sambungannya gitu, ini ke sini, andi kita nih ini ke atasnya ke sini. Inya nang wali nang ganal-ganal tah. Itu salah satunya memandang anu tuh ampat orang itu tah, nang ampat buncu Ka'bah lah. Nah, itu salah satunya Syekh Abdul Qadir Jailani, ada Syekh Ahmad Rifai, kemudian ada Ibrahim Ad-Dasuki, ada Ahmad Al-Badawi, ya lah. An jalur kita nih jalur Syekh Abdul Qadir Jailani. Di antara nang baampat tuh, yaitu ke bawahnya ya Syekh Saman tadi. Makanya Syekh Saman itu adalah Khalwatiyah Qadiriyah. Nah, jadi paling kada tahu nya dunia ini dibalah empat. Panguasanya kutubnya baampat jua tah. Nah, cuma kita ini di wilayah siapa? Wilayah Syekh Abdul Qadir Jailani kita nih berada. Tahu ke atasnya kaya tah. Nah, amunnya ke bawahnya lagi, ya mazhar sidin tuh, ya Syekh Saman tah. Nah, ke bawahnya lagi, ya khalifah nang paling sempurna daripada Syekh Saman itu nang bangaran Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, kaya itu nang mahidup-hidupakan ya guru kita di Sakumpul pulang itu nanti jadi tahu sanadnya barang dulu kita ini menyambung-nyambung aja, menyebar-nyebarakan pulang itu nah. Nang merasaakan berkatnya imbahnya sudah menjalani ini nyaman banar sekalinya tuh, damai, tenang. Nah, kaya itu. Jadi nah paham lagi pada berbagi-bagi kaya ini nah. As-salisata asyara annaha hirzun minan nar. Artinya yang ke-13 bahwa zikir itu memeliharakan daripada api neraka. Nah, apalagi nang lain-lain, artinya api neraka itu kan sudah paling berat dah di dalam kubur pang nyata banar salamat jua tah. Nah, karena uapnya banar aja di dunia pang insya Allah tuh salamat aja jua daripada macam-macam siksaan dah. La ilaha illallah tadi pang dah. Jakanya tuh model handak dibuat urang ke dalam neraka. Nah, nya nang cahayanya la ilaha illallah nang bujur ini nah itu memadamkan api neraka aja itu tadi nang kada tabuat sama sekali aturannya orang nang membaca la ilaha illallah tuh kaya itu tah. Juz ayyuhal mu'min, ujar neraka tuh ketika orang nang baiman ini nah lalu di atas titian tuh, ujar-ujar neraka, juz ayyuhal mu'min fa inna nuraka atfa'a lahabi. Betaruslah wahai orang baiman, jangan bemandak-mandak, jangan gugur, karena cahaya ikam itu akan memadamkan kobaran apiku. Nah, itu hebatnya cahaya iman. Nah, jadi nikmat nang ganal kita nih diberi orang baiman nih, nikmat lain daripada nikmat ilmu, lain daripada nikmat akal. Artinya orang nang pintar-pintar, nang cerdas-cerdas belum tentu diberi iman kaya kita. Nah, jadi nya balain, ada nikmat ilmu, ada nikmat iman. Jadi nang diberi ilmu belum tentu diberi iman. Kaya itu tah. Apalagi sekadar kapintaran-kapintaran teknologi nang tinggi. Dan bahkan kemungkinan tuh lah, amunnya misal kita melihat orang-orang nang pintar-pintar tuh, inya malah lebih kada percaya lagi lawan nang kita bicarakan ini nah. Nah, karamput aja, aja langsung kaya itu aja komentarnya tah. Inya dasar kada diberi iman, ada kita nih untung banar merasa ini nah, dada tabuka nang kaya ini nah. Dan makanya Abu Jahal tuh ditakuni orang nang baduduaan pada kakawanannya jua nah, nang kita nih nang bujur harus aja nah lah kita nih antara baduduaan aja jar kawannya nih. Menurut ikam Muhammad itu bujur kada kah? Ujar Abu Jahal, menurut aku bujur. Sabujurannya tuh andinya tuh kada tersalah. Artinya napa lagi nang kesalahannya di mana? Kada mungkin artinya mengarang-ngarang ada-ada tuh kada mungkin. Jadi aku bujurnya tuh diutus oleh Allah tah. Kenapa maka ikam kada hakun umpat? Aku nih takakarasi sudah, jar Abu Jahal. Itu artinya tuh ilmu itu balain lawan iman ya lah. Kaya itu tah. Jadi kadang-kadang ada orang malah kada diberi ilmu tapi diberi iman aja. Cuma nang paling untung kita nih diberi ilmu, diberi iman, itu nikmat nang dua nikmat berarti kita dapat tuh, nikmat nang dua, dua nikmat nang ganal banar, terutama nikmat iman. An tinggal menjaganya ini aja lagi nih nang supaya iman nih jangan dicabut, nikmat nang ganal banar nah. Nah, di antaranya tadi papantangnya al-israr alal kabair, ya kalau lah di antara kabair tadi durhaka lawan kuitan. Nah, di antaranya nang besar tadi menzalim, menyakiti sesama Islam nah, dengan bentuk apapun. Mencuntan sama aja menampiling lawan orang tuh, apanya nang kaya itu tadi tuh. Entah masuk ada kisah mengurangi takaran timbangan dah. Entah kalah kisah nang kada kawa membaca la ilaha illallah jua sampai gurunya nang datang dah. Tatap sampai ka mati kada kawa membaca. Takuni napa aja, ujar si tuan guru ini, dosanya ni napa maka sampai kaya ini? Ujar nang keluarga, satahu kami aja inya ni beisian napa, gantang dua buting, itu dosanya. Beisian gantang dua buting, paham lah pian? Artinya gasan batukar lawan bajual lain gantangnya, tulisannya sama aja 5 liter. Tapi bila nang manukari baras atau banih nang ini nang dipakai bila nah, an artinya mangurangi takaran timbangan. Itu sampai ka mati gawian kaya itu tadi. Kada kawa baca la ilaha illallah kan karena itu marugiakan orang Islam. Itu termasuk nang man ghasyana falaisa minna tadi. Kan jadi itu secara umum tuh macam-macam tuh dosa-dosa nang kaya itu tadi tuh nang menyakiti orang Islam tadi tuh. Nah, atau memutusakan silaturahim tadi tuh, nang kada mau barawaan lagi nih, padahal paling lawas tah diberi karinganan 3 hari aja. Sudah itu kada halal lagi kalau lah, la yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fauqa salasin, jar Nabi. Kada boleh kada barawaan itu lebih daripada 3 hari 3 malam. Jadi artinya tetap aja dimaklumi nang ngaran kita sesama kita nih ada benturan-benturan, ada bentrokan biasa aja lah itu tah. Kada kawa pang nang kana tarus, cuma bilanya sudah talanjur-lanjur tahantok tadi lalu babunyi nyaring, lakasi didamaiakan pulang. Dan ini tugas urang nang katiga mangkalahan tak bilanya kada kawa badua nih babaik nah. Fa aslihu baina akhawaikum nih. Ada ini dirasaakan aja sampai ka mati. Hati-hati tah kalau pina kada kawa baca la ilaha illallah dudua. Lakasi batobat, lakasi badamai. Jangan ada lagi kita tahual lawan siapa-siapa kah. Masalah bakawan akrab kada kawa itu kada papa, nang penting jangan putus silaturahim. Inya memang al arwah junudun mujannadah, sudah memang roh ini kada kawa dirasuk barataan, ada kelompoknya masing-masing. Nang asa nyaman kita ini kakawanan ada ininya lain, lain arahnya, pandirannya aja pembicaraan lain. Nang ini katuju olahraga, nang ini katuju politik, lain jadinya babnya dah. Cuma kada usah bakalahi, masing-masing aja kita. Di mana nang kita nyaman, di situlah pergaulan kita. Cuma lawan nang kada cocok jangan bahual. Apalagi sampai kada barawaan nah, apalagi saling marugiakan, saling menyakiti. Bila nang ini kena bannya dicucuk, kena dikimpesi. Nah ini napanya kawa pulang bensinnya ditumpah sepeda motor urang sama maaur-aur nang kaini nah. Nah, ada nang tanamannya dimatii, disiram minyak gas. Nang kaya itu ah, bahual nang kaya ini aja tah, sadang sudah. Bahaya entah bahayanya kena kada kawa membaca la ilaha illallah tadi. Hari ini kita sabuting aja nomor 14, insyaallah kena Sabtu nang akan datang. Ya, jadi bujur handap aja, cuma ini penting nih lah, la ilaha illallah nah supaya kita jaga terus, kita rajin membaca karena di antara fadilatnya ini nang salah satu daripada nang kita pinta rajin, waqina azabannar. Jadi permintaan kita tuh ya Allah, nah supaya selamat tuh ya la ilaha illallah dipertahankan. Wallahu a'lam. Al-Fatihah lahum.